after the fire came a gentle whisper. 1 Kings 19, verse 12. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Our reading, titled Listening for God's Voice, was written by Brent Hackett and read by Stephen Tabor. 1 Kings chapter 19, verses 8 through 14. So he got up and ate and drank. Strengthened by that food, he traveled 40 days and 40 nights until he reached Horeb, the mountain of God. There he went into a cave and spent the night. And the word of the Lord came to him, "What are you doing here, Elijah?" He replied, "I have been very zealous for the Lord God Almighty. The Israelites have rejected your covenant, torn down your altars, and put your prophets to death with the sword. I am the only one left, and now they are trying to kill me too." The Lord said, "Go out and stand on the mountain in the presence of the Lord, for the Lord is about to pass by." Then a great and powerful wind tore the mountains apart and shattered the rocks before the Lord. But the Lord was not in the wind. After the wind, there was an earthquake, but the Lord was not in the earthquake. After the earthquake came a fire, but the Lord was not in the fire. And after the fire came a gentle whisper. When Elijah heard it, he pulled his cloak over his face and went out and stood at the mouth of the cave. Then a voice said to him, "What are you doing here, Elijah?" He replied, "I have been very zealous for the Lord God Almighty. The Israelites have rejected your covenant, torn down your altars, and put your prophets to death with the sword. I am the only one left, and now they are trying to kill me too." Listening for God's Voice, written by Brent Hackett. In the early 20th century, New York City had become a noisy place. With an overhead train, cars, trolleys, newsboys yelling, and people rushing around, life was loud. Yet, one day, at Broadway and 34th Street, a man named Charles Kellogg declared to his friend, "Listen, I hear a cricket." "Impossible," his friend answered. "With all this racket, you couldn't hear a tiny sound like that." Yet, Mr. Kellogg insisted, and eventually found the cricket chirping in the window of a bakery. "What astonishing hearing you have," his friend proclaimed. "Not at all," Mr. Kellogg replied. "It's a matter of where you focus your attention." Elijah was a prophet of God who'd just seen him perform an amazing display of his power. But now, the prophet was hiding in a cave for fear of the pagan queen. This time, however, God didn't want to communicate in a powerful way. Even though he had sent a great wind, an earthquake, and even a roaring fire, it was time now for Elijah to commune with God personally and quietly. God wanted to speak to the prophet in a gentle whisper. Today, there's a surplus of noise in our lives, yet God still speaks in a quiet voice through the scriptures and by his Spirit. Taking time to prayerfully focus our attention on God will help us tune in to his comforting, guiding voice. Let's pray together. Heavenly Father, in the midst of the noise and chaos around us, help us to quiet our hearts and listen for your gentle whisper. Teach us to seek you in stillness, trusting that your Spirit will guide and comfort us as we draw near to you. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What noises are crowding in on your life? How can you listen for God's voice in your busy world? Betok a teletelel omerredel, ngar er ngii omerredel el okiu a cheroll, omerredel el okiu a siukang, me a omerredel el okiu a sengkio. Aika el rokui el teletelel omerredel el okiu a siukang me a sengkio a rokui el ulirt er tir a Rubak. Ka domes er a Biblia el kirel omerredel er a Romans er a 13 el klou el bliongel er a 1 el mo er a 3 el kekerei el bades. Ng dmu el kmo, a rebek el chad a kirir el mo olengesenges er a klisiich el ngar er a omerredel, Le ng diak omerredel el diak loak a Dios. Le ikel rokui el ngar er ngii el omerredel a medal me er a Dios. Me ngikel omtok omerredel a omtok er a lulterekeklii a Dios. Me ngikel omtok a di ngii el ochuir a kerrekeriil el mo er ngii. Le remengederedel a diak a kdekudel el bedul a meruul a ungil. Te bai kdekudel el bedul a meruul a mekngit. Kau, ke oureng, me lak bo medakt er a klisiich er a omerredel. A le uaisei, e ng ungil moruul a ungil me lodengesau. Ke kmal mera el mesaul a blo lsebechem el rongesii tia el bats er a Biblia el kirir a remerredel el dolilt er tir me a rokiu a siukang. A remerredel el medal me lokiu a siukang me a sengkio a rokui el oak a Rubak. Ng diak omerredel el diak lokiu a Rubak. A le kora rrau a rengum e di modengei. A Rubak a melutk e melilt er a remomerredel er a beluu el okiu a siukang me a sengkio. Mesulang. Tia press release er a House of Traditional Leaders er a beluu er Oreor. A bai er a klobak, HOTL er Oreor, el uldimukl er a rengar er a Meketii me a rubekul Kldeu, a ouchais er a rokui el chad el kmo a oterkeklel a uldelid el llach me a ulekdubes er a beluu er Oreor a melemolem er a klisichel. Me a oterkeklel a ngii di el chad el mo meluchel er a dui er a bai er a Meketii er Oreor, el a kirel oltirakl er tia el uldelid el llach me a ulekdubes er Oreor el di osisiu er a irechar el mei. A Ibedul Alexander Merep me a Ngiraikelau Francisco Gibbons me a cheldellir a rubekul Oreor a dirrek el nguu tia el techall el ouchais er a buai el kmo a bul el kirel a klekerengel a beluu er Oreor a melemolem a klisichel. Ngii di el chad el tomellii tia el bul a sebechel el mo obals el kirel el oltirakl er a uldelid el llach. A rubekul Oreor a kmal mereng a sulir a rebek el chad er a ungil klaingeseu er tir er a sebecheklel a uldelid el klechibelau er kid el oldubech e mengeluolu a tekoi er a omengull me a budech me a kltarreng er a delongeled. Dolengit a klengeltengat er a Rubak el Dios el mer kid me a beluad er a beluu er Oreor. Kom kmal mesulang. Job vacancy announcement, April 23, 2025 to May 14, 2025. The Office of Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following full-time positions. Digital Representative 1. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on May 14, 2025. For more details, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a chad el mo oureor. A techall er a ureor a mo Digital Representative 1. A chad el soal el mo oureor er a ta er aika el mla medung el position a sebechel el me nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor a di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director, Mr. Kadoi Ruluked, er a uchei er a 4 p.m. er a May 2025. A lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor e mo mekedong er a obis er a Palau Visitors Authority el 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Adelbeluu Madraisau Sulial, me a Adelbai Aloysius Tellei, Iechad er a Bital Taoch el Truman Ngirmang, Usakl Sakarias Siangeldeb, me a Ngirasechesong el Kiosi Tellei, Ngirachebib Elender Ngirameketii, me a Umi Jeffrey Antol, el mesubed er a secherel a Jimmy Junior Utermei, el ngelekel a Pascual Jimmy Elbuchel, me a Kiomi Utermei, el mlo smecher er se er a ongedei el ureor, el mle 23 el kebesengil ongeua el buil er chelecha el rak. A bedengel a Junior Jimmy Utermei a ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongeim el ureor, 16 el kebesengil ongeim el buil er chelecha el rak, di mo er ngii er a blai er a Ngirei, el ngar er a Ngerngesang er a beluu er a Ngchesar. Me kom di mo medengei e mo ungil er a klou e kemanget e kom a kaisubed e di mo tuobed er a uriul. A Rubak el Dios lobengked el rokui e kom kmal mesulang. Osisiu el subed er a kemeldilel a Wesley Charles Williams. A osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a Hailey Rii, Francis Meyer, Delegate Nei Soalablai, me a Uchel Mesubed Saka, el kmo ta er kid e ngeleked er a Wesley Charles Williams, el ngelekel a Jonathan Williams me a Kalista Istusmau, a mlo smecher er a Sunday, April 6, 2025. A kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Saturday, May 3, 2025, el di mo er ngii er a Beliliou. Me ng mo tuobed er a Palau Chapel and Funeral Home er a 7:30 a.m. el mo er a Fisheries dock, e tuobed el mo er a Beliliou. A kemeldiil a di mo er ngii er a blirir el ngar er a Ngeluul er a Beliliou. E a uriul er a omelakl e a omeradel a lmuut el mei er a Oreor er a osisiu el sils. Me aki olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu el beldukl er eou me loitii a chelsengrir el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el sils er ngka el ta er kid. A Ngaraard e ng ngar er ngii a Uchelbil Ilek Iskawa me a rengelekem, Laura Hideos me a rengelekem, Ngardmau e ng ngar er ngii a Arbedul er a Teblak Willard Kumangai me a rengalek er a blai er a Teblak, Oreor e ng ngar er ngii a Uchel Mesubed Saka, me a Uchelbil Ilek Iskawa, mosubed er a rengalek er a Techuar e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Asako Nangata, Uodelchad Rosalind Meresbang me a rengelekem, Kiomi Isida me a rengelekel a Isida Tamakong, rengelekel a mle Ribak el Angemi Akiwo, er a Hubert Akiwo, me a Jennifer Akiwo, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Dirratmot Bab Sadare W. Fritz, me a rengelekel a Deminrang Williams, aki olturk er a Ngirasibong Lakius Malsol, el mei er a rengelekem er a Cynthia Malsol, me a rebebil er ngii me kim kaingeseu. Ki olturk er a Margaret Grete Williams, me a lemei er a rengelekem er a Wilfred Ipi, me a Uras me kim kaingeseu. Wilbur Williams, Obechad Teres Olkeriil, me a Iwao Salvador, mosubed er a rebebil er kemiu. Isabela Ridep, me a Hector Tatingal, me a rengelekel a Tatingal Rikisiwang, Gloria Idesiar, me a rebebil er kau, Mihaina Kosiba me a rengelekel, rengelekel a Imekedong Rikisiwang Mad, Dirratublai David Mengesau, Bekeldil Kuia Belelai, me a rengelekel a Usengelel Belelai, Dilbuk Karen Katosang, me a rengelekel a Uchelbil Mobel, Roxanne Siwal Sengebau, Katsumi Taima, me a Dirramtukl er Tilderi Isak, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu, Rudy Aitaro, rengelekel a mle Iderrechel Ted Aitaro, er a Teddy Aitaro, Minister Gustav Aitaro, me a Joe Aitaro, mei me dekaingeseu. Reynard Ray Isao, me a Lori Isao, me a rengelekel a Isao Tamakong, Obechou Linda Adachi, me a rengelekel a Kameko Mear, rengelekel a Ureked Ngotel, Iadribukel Kione Isechal me a rebebil er kau, Teong Ed me a ruchellem, Pablo Haruo me a rengelekel a Haruo Ngiromtilou, Delegate Nei Soalablai me a rengelekel a Soalablai Eumdib, rengelekel a Meltel Ngiromtilou, Johnny Kebou me a Regina Mesebeluu me a rengelekel a Kebou Eruar, Margaret Kintol me a rengelekel a Takesi Kintol, Edwin Ngirakesau me a rebebil er kau. Beliliou ng ngar er ngii a Ngeskesuk Abraham Ngiruos, me a Rachel Ngiruos, Ucherbelau, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ngirbelechei Isak Sakura, me a Ngirasekos Jerome Sakurai, mosubed er a rebebil er kemiu. Miyuki Tulop me a rengelekem, aki olturk er a Dirrakebang Sadako Smau, el mei er a rengelekem er a Sanford me a rebebil er ngii me kim kaingeseu. Aki olturk er a Kalista Smau, el mei er a rengelekem er a Sian me a rebebil er ngii me kim kaingeseu. Dirraseuei Regina Ris Juneo me a rebebil er kau, Maura Mobel me a rengelekem, Reblunt Arurang me a rebebil er kau, Kenneth Jesus me a rebebil er kau, Valerie Robat me a rengelekel a Robat Olikong, Koseba Ilab Mtood me a rengelekel a Ilab Tamakong, aki olturk er a Uchel Mekdiu Susumu Mori, el mei er a rengelekem er a Yokich me a rechedal me kim kaingeseu, Kang Itsuau me a rengelekel, Butelbai James Belwong me a Iblai Simpson me a rebebil er kemiu, rengelekel a Hasida Kebekol, rengelekel a Humio Kebekol, rengelekel a Evans Kebekol, Smau Augustin Meseral. Tokubets el subed a mo er a telungalek er a Kebang, telungalek er a Omisaol, telungalek er a Imengelii, me a telungalek er a Ngeskerou, me kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ngeleked. A Ngeaur e ng ngar er ngii a Ioi Clara Joseph me a rengelekel a Thomas Orrenges, a rechedam el mlo diak el mdung a ngklir er tia el subed a ki mo olengit me lak bo lemekngit a rengrir, le ng klemengetel a subed a uchul e bai mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el sils er ngka el ngeleked. E tir el ker el mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang e a Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesaul, sign, Francis Mear me a Sinton Soalablai. Osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a Uchel Mesubed Saka, Benjamin Iskawa, Kerwin Isida me a Lomax Keldung, el kmo ta er kid e ngeleked er a Wesley Charles Williams, el ngelekel a Jonathan Williams me a Kalista Istusmau, a mlo smecher er a Sunday, April 6, 2025. A kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Saturday el May 3, 2025, el di mo er ngii er a Beliliou. Me ng mo tuobed er a Palau Chapel Funeral Home er a 7:30 a.m. el mo er a Fisheries Dock e tuobed el mo er a Beliliou. A kemeldiil a di mo er ngii er a blirir el ngar er a Ngeluu er a Beliliou, e a uriul er a omelakl e a omerael a lmuut el mei er Oreor er a osisiu el sils. Me aki olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu el beldukl er eou me loitii a chelsengrir e le mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el sils er ngka el ngeleked. Me a Ngaraard a ki mesubed er a Naura Hideos, me a Derrengesmos me a Kariuachi, me a Kaol Keiki Iskawa, me a rebebil er kau mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dave Taro me a Matsuda Taro, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ngardmau a ki mesubed er kau el Arbedul er a Teblak el Willard Kumangai, mosubed er a rechedad er a Teblak e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Kmedrang Johannes Ting, me mosubed er a rengalek er a Armall e mei me dekaingeseu. Airai a ki mesubed er kau el Chaderdei Crispin Termeteet, me a Dirra Olikong Keiki Udui Asanuma, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei mngosukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ksau Noah Secheraimul, me a odam er a mle Dirraitrir Nancy Mengloi, me mei me dekaingeseu. Oreor a tokubets el subed a loltobed er ngii a Uchel Mesubed Saka, me a Uchelbil Ilek, el mo er a Bilung me a Ibedul el kmo mosubed er a rengelekel a rengeleked er a Idid, e mei me mngosukemam er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Niro Barau er a Ochob, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Meyuns a ki mesubed er a rengalek er a Techuar, rengelekel a Iblai er a Uchelbil Ilek Iskawa, me a Masae Iskawa, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel Ebil er a Roberta Borja, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Bilal er a Frihinia Kenia Mukai, me a Idesil Mukai, Robert Mukai, Iris Mariur me a Lorraine Bandari, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Keldung Ngirchelui er a Juanita Keldung Obichang, me a Anson Keldung, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Dirrek el msubedeterir a rengelekel a Silas Keldung er a Bun Silas, me a Legislator Reinhard Silas, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Tomiko Ngirchelui er a Karsela, mei me kau me a odam er a Willy, dekaingeseu. rengelekel a Siang Saka, er a Ngirotoi Saka, Holland Saka, me a Edward Saka, me kemiu me a Odmir a Sechedui Saka, me a Esuroi Herbert, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Koriang Clarence, molturk er a Delam e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Uchel Singeru Ngirchelui, er a Omengkar Singeru, Ngiramengior Singeru, me a Bilal Singeru Trolii, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Siro Ngirchelui, er a Chiba Siro, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Uchel Isida Tamakong, er a Kiomi me a Berry Moon, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el olengit er kau el Kiomi me a Berry Moon, mosubed er a rengelekel a Kemi, me a rengelekel a Benita, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Isao Tamakong, Reynard Isao me a Lori Isao, mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Ilab Tamakong, Koseba Mtoched, me a Ngirakeobel Ilab, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Kameko er a Francis Mear, me a Obaul Laurinda Mear Adachi, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Mad er a Chelilai Leo Ringiramuai, mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Uchel a Rebedul er a Dirremengiau Yoko Kebekol, me a Benedicta Kebekol, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Espang el Esebei er a Debedebek Esebei, me a Odam er a Dirramtaui el Telatk Esebei me a Derengchar, me a rebebil er kemiu, mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uchel Albert Amalei, er a Pearly Douglas, me a Paul me a Albert, me a Utengal, mei me dekaingeseu. Dirrek el Hubert Amalei, me kom Olem er a Obertin Amalei, mei me dekaingeseu. Beliliou a tokubets el subed a loltobed er ngii a Uchel Mesubed Saka, me a Uchelbil Ilek Iskawa, el mo er a Uchel Ol me a Diluch, me mosubed er a rechedad me a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Ngii a Orrenges Badel a Iou Clara Orrenges Joseph, me a Odam er a Benito Thomas, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mo diak el medung a ngklir a diak bo lemekngit a rengmiu, e moutengal mei me dekaingeseu. A bo lak a tsebuchiu e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Uchel Mesubed Saka. Tia subed er a kodellel me a kemeldilel a Wesley Charles Williams, el ngelekel a Kalistas Mau, me a Jonathan Williams, el oltobed er ngii a Obak er a Miuns Teruo Rengulbai, Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Renguruchel Hensley Smau, Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Aderkeroi Pastor Remeliik, Obak er a Mengellang Lerins Remeliik, me a Edelngod Bungelong Teblak, el ouchais e mesubed er a rebek el chedemam el ngar er a bab el daob, Oreor, me a eou el daob el kmo a ngelekid e ta er kid er a Wesley Charles Williams a mlo smecher er se er a April 6, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Saturday, May 3, 2025. A bedengel ngka el ta er kid a tuobed er a morgue er a 7 el klok er a tutau, 7 a.m., e di melemalt el mo er a Fisheries dock, e tuobed er a Fisheries dock er a 7 el klok me a tedobech er a tutau, 7:30 a.m., el mo er a Beliliou, e di melemalt el mo er a blil a Obechad er a Telbudel Mayumi Shinozuka, e mengemeldiil el mo telia el sils e mo er a olekull. A omerael a lmuut er a osisiu el sils. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er a rechedemam el ngar er aika el beluu, me a Ngcheangel aki mesubed er a Inao Sebaklim, me a Delegate Noah Sekemesong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngerchelong aki mesubed er a Tetsing Itsato, me a Orakidil, me a Margarita Moses, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a former governor er a Ngiraesebres, Brownie Salvador, Kelau Sermong Sinsak, me a Lydia Hubert, me mei me dechelim e dekaingeseu. Ngaraard aki mesubed er a Adelbai er a Iechetiid Dwight Alexander, Diladelbai Veronica Arbedul, former governor Benjamin Iskawa, me a Keki Iskawa, mosubed er a rebebil er kemiu. Ninia Besebes, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekel a Ngirmekur, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ebil Sakuma, er a Tadao Sakuma, me a Jane Albert, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er a Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, me a rebebil er ngii, mei mngesukemam. Ngiwal aki mesubed e olengit er a Ngiratnger Hiob Mesubed me a Titai Peggy Hanser, mosubed er a rechedad me a rengalek. Melekeok aki mesubed er a Ngirmang Moses Uludong, Isebong Murako Osiar, me a Kosekesii Alfonsa Vintorio, mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Dirrariuch Kalista Yamaguchi, mosubed er a rechedad e mei me a rengalek e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a Ngirakebou Andres Madraisau, me a Uodelchad Akata Ilong Marsil, mosubed er a rechedad me a rengalek er kirel tia el chelebuul. Ngardmau aki mesubed er kau el Ngirkebai Joshua Kumangai, a Rebedul er a Teblak Willard Kumangai, Masai Kumangai, Daudelil Renguul, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er kau el Ngiraklang Chance Kebong, Bechoilang Marciana Maidesil, Dirremellong Ebil Teblak Orrukem, Edelngod Pungelong Teblak, me a Legislator Otang Teblak, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngak el Adelkeroi Pastor Remeliik a mesubed er a Rengul er a Brem Oiterong er a Chebong, er a blai er a Selau er a Ngeremlengui, el kirel tia el kemeldiil, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aimeliik e ngak el bkul a chudel a Teruo Rengulbai a mesubed er kau el Ebil Adelbai Valeria Toribiong, me a Adelbai Seit Andres, me a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Desebel Rengulbai er a Harukor Mari, me a Kldait Rengulbai, rengelekel a Meruk Rengulbai er a Seriderio Rengulbai, me a Dirrengerkiu Edirangeldechel Korang Ngirbelkuu, rengelekel a Melekl Kiota er a Frank Kiota, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Kerengokl Ngiralmau er a Alfonso Sekli, me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a Remark Tommy Remengesau Junior, me a rengalek er a Toluk, mei me dechelim e dekaingeseu. Airai, aki mesubed er kau er Dialul Alons Kiota, Iaord Ortkoel, Blongong Takeo Rengiil, Ngmal Miot el klou el chad, me a mle Kabenor Bewang Rengulbai, mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er a Ngiraitei Doctor Victoriano, mosubed er a rengelekel a Biou e mei mngosukemam. Dirrek el tokubets el sbedam a mo er a Ebil Edil Caroline Nakamura Takada, e olturk er kau me le mei a Iechad er Teluang Charles R. Obichang, me lengesukemam. Oreor, aki mesubed er a Ibedul me a Bilung, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a telungalek er a Milong, er a Ngirechetet Nobertiano, Senate President Hokkons Baules, Romaniano, me a Mario Katosang, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirrengerbung Emerei Bels, Tres Olkeriil me a rebebil er ngii, Diana Smau me a rebebil er ngii, Remeliik Fritz me a rebebil er ngii, Ngitechop Remeliik me a Talobechad Liz Roberts me a rebebil er kemiu, Priscilla Soalablai, Lulu Tuchur, Liz Marbou me a Alan Marbou me a rebebil er kemiu, Sbesungel Francis Matsutaro, me a Dirraibai Benita Decherong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Ngirakebou Eruar, er a Jani Kebou me a Regina Mesebeluu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tengeluk Ngirametuker, er a Ngeskesuk Fred Tengeluk, me a Kioko Tengeluk, kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a August Ngirametuker, er a Lahaina Ngirkelau, me a Grace Kabino Kiota, mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedek ngak el Obak er a Meyuns Teruo Rengulbai, a mo er a rengelekel a mle Obak Erungel Smau, me kasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Kldnguul er a Chebei Udui, me a Tngesik Risong Saito, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngiribkal me a Diribkal er a Ngeldals, mei me dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er kau el Ngirngetbak Nambert Napoleon, Obechad er a Telbudel Mayumi Shinozuka, Kalista Smau, Dilikleb Anne Marie Solang Francisco, Aderkeroi Pastor Remeliik, Dirrecheu Susana Dalbai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Belitang Yoichi Singeo, me a Balang Ulang Singeo Obuong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mo er a Ngeskesuk Abraham Ngiruios, e olengit mosubed er a rengalek er a Rois Beluu, e mei me dechelim dekaingeseu. Tokubets el sbedek, ngak el Aderkeroi Pastor Remeliik, a mesubed er a telungalek er a Ngiraol, er a Uchelkeiukl er a Beliliou, me kasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngeaur, aki mesubed er a Uchelremasech Carlos Ramon, Dirremasech Selina Ramon, me a rengelekel a Dilores me a Aliang, me kasbesubed e mei me dekaingeseu. A tokubets el subed a mo er tirke el dekauchad er a kebliil me a telungalek el mlo diak lobasech a ngklir, me lak bo lemekngit a rengmiu e moutekangel mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tia di kemeldiil e omengkad el blals e diak a chelungel me a omeliokl. Kom kmal mesulang e dolengit er a Rubak el Dios me di le blechoel el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Obak er a Meyuns Teruo Rengulbai, a Ucherbelau Lorenzo Edward, Renguruchel Henry Smau, me a Obak er a Mengellang Lerins Remeliik. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Aderkeroi Pastor Remeliik, el kmo Wesley Charles Williams el ngelekel a Kalista Smau a mlo smecher er se er a April 6, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo tuobed er a May 3, 2025, el di mo mengemeldiil er a blil a Obechad er a Telbudel Mayumi Shinozuka er a Ngeluul er a Beliliou. Me a le uaisei e aki mesubed er kemiu a rechad er a blai er a Temarikel, me a blai er a Ngetebelau, me mei me dechelim dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiratmarikel Delemel, me a Renguul Stacy Kaiich, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Dilbuked Lalii Beches el Kerai Elias Kamchek Chin, me a Dilbuked Christina Sali, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ngirasmau el mla Mei Ongino, me a Rina Ongino, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Chedang Remeliik er a Susana Dalbai, me a rebebil er ngii, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngelekel a Beluong er a James Beluong, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngelekel a Ngiromlei el Jan Ito, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngelekel a Tmodrang el Eugene Uehara, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Dirrai Kebai Lalo, Lucherbelau Lorenzo, Duarte me a Emerei Bells, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Matsutaro Ngiramchelbang, el Sbesungel Francis Matsutaro, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Renguruchel Marbou, el Robert Talou, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me aki di mesubed er a remeklou, e kemiu el mlo diak el medung a ngkliu, bo outekangel mei me dekaingeseu, e a bo lak el sebechiu, e di dekelatk er a nglunguuch. Sain, Aderkeroi Pastor Remeliik. Tia subed el oltobed er ngii a Ngirakid el Joe Ngiramur, Ngirongor Ricky Mechol, Smau Augustin Meseral, Dirrakid el Martha Ngiramur, Bilsmau Anne Marie Sambal, me a Dilikleb Simako Madraisau el kmo a ta er kid er a Wesley Charles Williams el ngelekel a Kalista Smau, me a Jonathan Williams, a mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue, e mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a May 3, 2025, el Sabado el sils. Me ng tuobed er a 7:30 er sel tutau el mo er a Fisheries Dock, e merael el mo er a Beliliou, e mo tuab er a blil a Obechad er a Telbudel Mayumi Shinozuka, e mengemeldiil el mo telia el sils e mo er a olekull. Me aki olengit e mesubed er kemiu el dekauchad el chad er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngarchelong e ng sbedel a Ngirachesebres Brownie Salvador, e Ebil er a Chesebres Uarang Ulit, me a Spencer Soad. Ngaraard e ng sbedel a Techur Kasu Siro, Andrew Siro, mo subed er a rechedad me a rengalek. E Mimelel, mo subed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu. Ngardmau e ng sbedel a Merrao Otoai me a Lola Ruluked, Ngiwal e ng sbedel a Ngiraiderbei me a Sasingi Arurang, Ibluk Chirumang Ngirmang, me a Ebil er a Iderbei Berengei Masami, mo subed er a rechedad me a rengalek. Melekeok e ng sbedel a Reklai Bao Ngirmang, Sibong Miracle Oulechad, me a Uodelchad Augustina Ualuus, mo subed er a rechedad me a rengalek. Ngeremlengui e ngak el Ngirakidel Joe Ngiramur, a mesubed er a Ngirturong Chan Sugiyama, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor e ng sbedel a Gloria Masami, Sofia Masami Sid, Shelby Masami, Diratmetbab Sadaria Fritz, Juliet Ri, Flora Tewid, Serilina Bota Rideb, Jorang Rideb, Bihaina Osiba, Ditbekriu Benedicta Mol, Dilsubed Pelloi, Bedebei Sadang, Kuiebelelai Anastasio, Kioko Solang, Enita Etpison, Tereng Bidemei, Elbil Tarmau Isak Ngirmang, Masako N. Sadang, Marilyn Ngiraidong Iar, Madeline Ngiraidong King, Berrao Sengits, Dilikleb Anne Marie Solang Francisco, Diana Smau, Kioko Tengeluk, Ngerchedok Teruo, Tina Esta Albai, Johaina Sadao, Albina Albai, Maria Terusi, Aileen Solang, Rosalita Ngualkenti, Imeng Eldemei, Dirarois Rosemary Gibb, Ibu Tomoichi, Serafina Mitaro, Jennifer Ngual, Ilengei L. Ngual, Lucy N. Oligong me a rebebil er ngii, Carla S. Sadang, Ambassador Dilmei Olkeriil, Lisa Abraham, Ngelekel a Ubad Mae, Sabeth Masayoshi, Maria Otto, Erur Ito, Molturk er a Delam e mei me dekaingeseu, Mary Besong, Tricia Henry Lewis, Joyce Antonio, Clara Soad, Anna Berly Madris, Isum Erard Ngirairikl, me a Lisa Madris, Elvira Blanca, Edna Mabel, Edelain Mabel, Ethiopia Mabel, Jacinta Ri, mo subed er a rebebil er kau, Maria Santos, me a Dirrasuei Regina Ris Oligong Juneo. A Rukdemaol e ng sbedel a Augustin Masaeos, Fred Tengeluk, Umedib Kinsiano Obiang, Bekriu er a Bab Demei Elus, Dewong Ed, Uchel Balio Ngiraidong, Aribuk Kel, Chibasang Ri, Rdialul Rumong, Itpik James Ngirachedeng, Obak Jack Ngirngesang, Ngirachelong Rengel, Dwight Masami, Governor Emais Roberts, Daski Kiramur, Pins Akio, Benedict Rechetuker, Inabot Kel, Glenn Siang, Ngikleb Ngiratau Ngual, Steve Tomoichi, Robert Kel, Matt Demi Mitaro, Reynold Mool, Ngasisobel Ruluked, Oligong Edwin Tomoichi, Keraramiou Columbus Sakuma, Swingly Siro, Joseph Lee Mad, Johannes Merar, Umang Demei, Allen Suzuki me a rebebil er ngii, Wilfred Williams, Armstrong Chiang me a Allen Kangich, Edbirk Mabel, Engelbert Mabel, Edburg Mabel, Ngeskesuk J. Okada, Molturk er a Delmiu, e mei kau me a rebebil er kau me dekaingeseu. Brandon Bauso Kiramur, me a Ilangelang Ililau, Molturk er a Delmiu e mei me dekaingeseu. Kadwin Ito, mo subed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Beliliou e ng sbedel a Ochob Herman, Ponsiana Sambal, Susana Dalbai, Obechad er a Telbudel Mayumi Shinozuka, Dirrabechoel Juri Napoleon, Brenda Weiner, Iruul Ngirngesang, Idelad Eriko Melon, Ngereblunt Arurang, Barbara Solang, Elbil Hilaria Ichiro, Isamu Amano, Olsing Ikar, Mengelil Yamam Tood, Adorkoroi Bostor Remeliik, Edelach Roman Rideb, Isak Sambal, Fen Tood, Jim Lambert, Legislator Umedib Rideb, Hilbert Rideb, Pingelang Uelas, Kadwin Sasao, Evangelist Ruchengual me a Kent Kiramur. Kom kmal mesulang el rokui, me di bo dekasoes er sel sils er a kemeldilel a ta er kid er a Wesley Charles Williams, me a Dios lobengkeld. Sain a Ngirakidel Joe Ngiramur. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Aderkeroi Bostor Remeliik, Iechadribukel Kione Isechal, Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Obaklechol Patros Basilio, me a Benito Thomas, el kmo a ta er kid er a Wesley Charles Williams, el ngelekel a Kalista Smau, a mlo smecher er se er a April 6, 2025, el mle Sunday. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a May 3, 2025, el Sabadong. Ng mo tuobed er a morgue er a tutau el mo er a Fisheries dock, e tuobed er a 8 AM el mo er a Beliliou. E mengemeldiil el mo ta sils e mo er a olekull. A omerael a lmuut er a di osisiu el sils. Me aki mesubed er a rokui el chedemam el ngar er a bab el daob, Oreor me a eou el daob, me mei me dechelim e dekaingeseu, e desmesmechii ngka el ta er kid. E a kuk bo lak el sebechir el mei, e le ng chelsang me a lechub e ng secher a uchul, e ng di bo modengei, e di dekelatk er a ngerang lunguuch. Me aki mesubed er kemiu el chedemam er aika el bek el beluu. Me a Ngcheangel e ng ngar er ngii a Uodelchad Harumi Inao, Kerngel Chelabed me a Pedro Miao, Governor Richard Ngiraked me a Ricky Ngiraked, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim, e di dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau e ng ngar er ngii a Sakai Ngirokebai, mosubed er a rokui el chedad me a rengalek e mei, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e ng ngar er ngii a Rengul er a Berem, Rou Ngais Yamasaki, Sasaki, rengelekel a Ucheliei Toribiong, er a Joel me a Johnson Toribiong me a rebebil er tir, rengelekel a Riu Rubeang, Ilong Olkeriil Udui me a rengelekel, Belbul Tiosi me a rengelekel, Abir Dialul me a rebebil er ngii, me a rokui el ngalek er a Selau, me mosubed er a rokui el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor e ng ngar er ngii a Dirratmetbab Sadaria Fritz, Ioi Clara Orengs Joseph, rengelekel a mle Ngirdengoll Ngeriar Orrukem, rengelekel a Kesuaol Kemai Telong, rengelekel a mle Ngiraikelau Toru Tellames, rengelekel a Barbara Ngiano Tellames, rengelekel a Sakona Ngatara Florentina, Natsue, Natsko Marmasech, Mlamei Ongino, Lina Ongino, Rose Mesubed, Dirretet Margar Nabeyama, Benito Thomas, Albina Dachelbai. E a Dirribukel Kione Isechal, Joseph Isechal, Joyce Isechal, Sali, Ikelau Ngiradonges, Regina Ris Mau Tsuneo, Teo Ngched me a rebebil er ngii, Gloria Idesiar me a rebebil er ngii, Lerins Remeliik, Kostang Remeliik, Ngitob Remeliik, Lisa Robert Remeliik, Diana Smau, Istus Smau, Buik Belau Bung Ngirengesil, Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Rachel Ngiruios, Michael Ngiruios, Dominic Sengebau, Johannes Merar, Sanford Tsuneosi me a Ervin Rengechel. A tokubets el subed a mo er a Dilruldak Ochob Ngiraked, me a Dirrakerkur Nona Lui, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A dirrek el tokubets el subed a mo er a Umedib Kinsiano Obichang, me a Uchelbil Hilaria N. Ichiro, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A dirrek el tokubets el subedel a Chederkeroi Boston Remeliik, a mo er a Ltelatk Esebei Madrangchar, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Beliliou e ng ngar er ngii a Dilucheu a Susana Dachelbai me a rengelekel, rengelekel a Umeko Mariur, Madratechubel Timothy Rull, Rebecca Ngirios, Rengul Donald Haruo me a rebebil er ngii, Sinton Soalablai, Delegate Nei Soalablai, Uodelchad Rosalind Meresbang, Augustin Remoket me a Laki Ngiradonges. Ngeaur e ng ngar er ngii a Ucherremasech me a Dirremasech, Ucherkemur me a Dirkemur Clara Michael, Talobechad, Uodelchad Diego Rafael, Segundina Mereb, me a Obechad Mina Antonio, me mosubed er a rokui el chedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A tokubets el subedel a Chederkeroi Boston Remeliik a mo er a Uchel Mesubed Saka, me mosubed er a rokui el chedad er a kebliil er a Kerkur e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subedel tia el chelebuul a loltobed er ngii a Chederkeroi Boston Remeliik a mo er a Obaklechol Patros Basilio, Diltechab, el kmo mosubed er a rokui el chad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subed a loltobed er ngii a Chederkeroi Boston Remeliik a mo er a Ngirakidel Joseph Joe Ngiramur, me a Ngirongor Ricky Mechol, me a kulengit me mosubed er a rokui el chedad er a Kidel e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Chedribukel Kione Isechal, me mosubed er a rechedad er a blai er a Ngeribukel e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subedel tia el chelebuul a loltobed er ngii a Ngeskesuk Abraham Ngirios, el kmo el mo er a rokui el chederir er a kebliil er a Kerkur, el ngar er ngii a telungalek er a Omisaol, Kebang, Ngeskerrou, me a Imengelii, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Dirrek el subedir tirka el rubak a mo er a Rengul er a Brem er a Ngeremlengui, el kmo mosubed er a rokui el ngalek er a Selau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rechedemam el mlo diak el medung a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir, aki olengit, me mkasbesubed el rokui, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ta er kid, er a Wesley Charles Williams, el kuk mla dibus er a delongeled. Tia el kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a May 3, 2025, el Sabadong. Me a Rubak el Dios bo lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Chederkeroi Boston Remeliik. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Siksol Alfonso Llecholch, me a Iechad er Chemail Eliaiob er a secherel a Aurelia Kitalong, el ngelekel a Emiliano Nano me a Masako Llecholch, el mlo smecher er se er a Sandei, mle 27 el kebesengil a ongeua el buil er chelecha el rak. A kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor, el 9 el kebesengil a ongeim el buil, a ongeim el ureor, el 9 el kebesengil a ongeim el buil. Me kom di mo medengei a redekauchad el chad e mo ungil er a klou e kemanget e kom a kaisubed e di mo tuobed er a uriul, e kom kmal mesulang, a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Siksol Alfonso Llecholch, me a Iechad er Chemail Eliaiob. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Kombalii el melai a komi er a Babeldaob. Ng mla mo taem el bo dedak e dekaingeseu el mengikiid er a beluad el klebokel el ungil er tir el chelecha el merael mei el terecheroll. Omeliul a komi er a blai a kmal di 21 el kluk er a ta el buil, e a omeliul a komi er a kombalii me a lechub e ng siobai a 33 el kluk er a ta el buil. Mo mekedong er a 488-2254 me a lechub e ng 775-1509 me a lechub e ng 775-2765. Me a lechub e mo email el mo er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Dolemolem el dmak e dongikiid er a beluad me klebokel el ungil er tir el kirel chelechang me a merael mei el beluulechad. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. April ends with three assurance at the White House. I'm Lisa Brady, Fox News. President Trump says he had to reset the table on trade and that his policies, including tariffs, are driving big investments in the U.S. After 2 months, we have $8 trillion. There's never been a number like that. And that includes chip companies, car companies, every form of manufacturing, high-tech companies. This after a new report showing the first contraction in 3 years for the U.S. economy, shrinking instead of growing in the first quarter by 0.3%. The president says he's cleaning up a mess left by his predecessor, and during a morning plunge on Wall Street posted, "This is Biden's stock market, not Trump's." This is not Joe Biden's economy, Donald. It is your economy. It is the Trump economy. It is a failed economy. House Minority Leader Hakeem Jeffries and other Democrats in Congress vowing to win the midterms and change course. But the Trump administration argues other numbers in today's report show strength. There's many, and we're in the middle of sausage making right now, right? We're sort of restructuring global trade and how funds flow. U.S. Energy Secretary Chris Wright, as Republicans in Congress work on tax cuts and spending cuts that Democrats say will end up gutting Medicare, which the president denies. Palestinian grad student Mohsen Mahdawi, arrested by ICE agents earlier this month, says he's not afraid of the president after a federal judge in Vermont released him. We, the people, will hold the Constitution accountable for the principles and values that we believe in. His attorneys say he was detained over free speech after he founded a student group with Mahmoud Khalil, another Columbia grad student with a green card who's been fighting deportation, accused by the Trump administration of leading disruptive protests and supporting Hamas. America is listening to Fox News. A friendlier tone from President Trump for Canada's prime minister, who just won an election. President Trump says he has spoken with Canadian Prime Minister Mark Carney following the Liberal Party leader's win in federal elections this week. I think we're gonna have a great relationship. He called me up yesterday. He said, "Let's make a deal." President Trump dismissed negative comments about him from Carney and the Conservative Party leader as politics. I actually think the Conservative hated me much more than the so-called liberal. He's a pretty liberal guy. But no, I spoke to him yesterday. He couldn't have been nicer. President Trump regularly called former Prime Minister Justin Trudeau governor as he urged Canadians to support becoming the 51st state. The White House, Jared Halpern, Fox News. The U.S. Supreme Court hears more than 2 hours of arguments over taxpayer funding for a religious charter school. The fight involves a Catholic virtual school in Oklahoma, where it won approval from the state charter school board. Singer Katy Perry is speaking out after backlash over the recent Blue Origin space flight. The pop star says she feels battered and bruised, but is determined to keep looking to the light. Perry was part of an all-female crew that took an 11-minute trip to space April 14th. The Jeff Bezos-founded company's mission, intended to highlight women in aeronautics, instead triggered a flood of online criticism from fellow celebrities, including Olivia Munn and Amy Schumer, and even fast food chain Wendy's. The controversy follows the disappointing performance of Perry's latest album, 143. In a lengthy comment on a fan page, Perry expressed gratitude to her supporters. Michelle Pollino, Fox News. After the early drop on Wall Street, a late rally, the Dow ending the month and quarter up 141 points today, the S&P gaining 8 points, the Nasdaq still lower but down just about 15 points. I'm Lisa Brady. This is Fox News.